Hello, gagayam. Kumusta kayo manan? Naimbag nga oras yung amin nga wan labas. Welcome kayo manan dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod man kanikabs at masong saan napod no nagan tintay drama. Ngamsakbay na makablaawa mampay the Remedios Orpilla Surita from Alcala, Cagayan Valley. Laureta family iti Barangay Salpad, San Nicolas, Pangasinan. Ken Co family from Alfranco. Kastoy man di ko na ni kabsat masong. Dir manang biyanang, aday di inaram ko ababalasang, dua idi tinaram ko. Tano asino ti mo na ang mga klon kanyak isutikal laysak, kinun ko nak itinakam ko. Tapno nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysay. Nay, papanam masong. Kat kasi ti sigod, inakagaram nanang. Nay, dua mo't asabong dayta nakaparabaw di talamisaan. Isagot mo dayta dua asabong itiar ma'am. Saan? Dua babalasang ti pangtudak ka dagito asabong nanang. Anya? Dua ti armam? Ay nagluko kan. May salaang ti armam Ada ka kastan. Adda nanang, siyak dayta. May mayat no dua ti armain. Tano bastidon nak ti maysa. Adda pa'y tay maysa. Kumporme no asino kadakwada ti mangayat kanyak. Ibatik pa'y tamay sa asabong. Numalpasa kay Jabanger, sublyak to dayta. Tasarong karak mat tay maysa nanang. Agar aramid ka. May salaang ti armam Di mo paggigiddanan. Una umpay ti maysa. Tano di nakakayat, isublat mo mo di maysa. Saan Di dak ka di isuro. Taamok tar aramidak nanang. Awan ti rumswa aparikot. Namnamaan nyo dayta. Sabong parakin ka, Aysa. Agyaman nak, masong. Sumrak ka. Ay, agyaman hak, Aysa. Nagpintas mat dayto asabongan. Ngam inton maminsan, di kan aggastos para iti sabong laeng. May mayat pa'y siguro no prutas, wano nateng ti pangigatangam, tapakairanudan pa'y. Dayto'y sabong kat malaylay laeng. Sayang. Ha? Sige, bayam, tainton maminsan. Dakkel to asan dya ti gatangag. Ay, wen, kasanungay. Adda ka di mo't lanamnamak. Aklo na nakadeng. Ay, narigat tagdardara sudos masong. Nang runakit ado ti makitkitak ajak magustuhan. Ha? Makitkitam nga. Ti panagbisbisyom Kanayon kamot amapan makiininom kan makisugan. Pasaray lumabas ka dito'y balay ang nakaigpil iti manok apagpalot. Ha? Apay? Di mo kaya tikas tangar aramidag, Aysa? Manjak Uray asino mat siguro a babae. Talaga ang maupay no kasta ti makitkita na iti lalaki nga agar-aram kan kuana. Ngam katagdagita abisyok. Kaya tanak. Wen dakkel tinamnamam kanyak. No, agbalbaliw kan. Idyam amin abisyom. Makitkitak pa iti panagsunsunal mo iti istorno ko. Uray la iparwar mo pa iti agong mo ti asok ti sunal mo no ko. Diyak namin kayat ti makaasawa iti agatrungrung masong. Isa ang maawatan na kuma. No talaga ngay ayatan na. Ikatum dagita abisyong. Tadyak kayat. O anyan. Maikarim ang maikat mo dagita abisyong masong? Ikarigatak, Aysa. Parakin ka. San abiglaan Anya? Inutak Wan, tinapatag, maikat mo. Ni Aysa? Wano to'y arak? Arak? Wano ni Aysa? Ay. Nay, masong. Anyat kukuam. Buti mo ti arak kan akin ladawan dayta di talamisaan. Nay, ladawan mo ni Aysa dayta nga armam. Pagpilpilyak nga rod to'y bagay. No anyat pilyon na kadagita nanang. No kabailak nga tanga iwak si ti arak. Anya? Ti kayat ngamin ni Aysa,
Kat ikatag dagiti bisyok, nanang. Kat padpadasak ti bagit. Kurang mo day tayong parabaw mo di talamisaan a pagpilpilyam. Kurang mo't iti manok kapag palot. Madi ano paggigiddanak, nanang. Ininot mo't Sagay sapay laang, nanang. Naimbag nga oras mo, Lerma. Sabong para kang ka. Pasensyakan, ta medyo nalaylay basit. Tawan kamot ngamin idikalman. Adda ka nun na panam. Imay ka kanungarod idikalman masong. Ngam nairanama ngamin nga na panak. Ala, sumra ka. Agyamanak, Lerma. Ala, yig mo dagita sabong te parabaw ko pa'y ladi talamisaan. Makanla ko mga minti ginatang maun, tamiryendaan ta. Uno saan karne taluto kapag sangwan ta. Ha? Ala, intun ba minsan, Lerma? I love you talaga, Lerma. Kaano nga aklunan nak? Adamag na damag ko. Dua kami kanu mangararmam. Pudno aya. Ha? Oo ay. Aklunag. Ngam saan mo siguro apan ang loko ti kasta, Lerma? Ngamin, awan pa'y matnubiak kada kayo. Tawan pa'y nangaklon kanyak. Kan may sa, agal-alanganan akin ni Aisa. Taadumot ti kondisyon na. Anya? Agasem ta pa ikat nga amin na bisyok ngay. Kasla nagdakkel ti maksay kanyak no kasta ti aramidag. Naimbagken ka, tawan kondisyon mo, Lerma. Ay, wen a? No kaya mo, suportaran ka kay di pa'y kadagiti bisyom. Ha? No kaya mo, regalwan ka pa iti pang palot a manok. Anya? Agpasaw? Wan, apay di mo nakita dagiti tarakan ko di talikod ti balay. Pasig apang palo dagi jay. Tarakan ko dagi jay. Ilaklakok ngam no si kay regalok. Ay na, ay kat, aklunan lak nga rodan, Lerma. No aklunan ka, di mo nga tarmunan ni Aisa. Saan na? Adda ka nga rodan. Sikan at asawaag no aklunan lak. Idi pa'y lako mga aklunan ka ngam. Kasta mga mintindanon da kanyak. Asan la ka no asyak tararmam. No aklunan lak, sarda nga ako na isa. Sikan, ti pamaysak. Sige nga ron, aklunan kan. Ta saan ka mo't anarigat nga ayatan ta, gwapo ka. Kandi ka madanagan. Sana kakas ka ni ay sa alapdan na ka nga agbisyo. Sa baliak, suportaran ka kay Dipay. Ano kaya mo? Ay na, nagmayatan. Sige nga rog, datan, Lerma. Ayos, nanang. Nay, abay, anyat pa karagsaka, masong. Abdan lang aklon kanyak, nanang. Ni Lerma. Lerma nga, jetong itira. Ni nanang mo, diyo ka di sasawon di kasta. Tung itira nga ibagbagayo mo. Gawam mo, nabisyo mo't at talaga day jay ababay. Sana bahalin, Tinapatag, suportado kanyak, nanang. Sana kas kini Aisa, nga ipasardeng na amin na bisyok. Oho, nagrigat tigas jay. Naimbag ni Lerma, tanakunana pa'y asuportaran nak. Ada pa'y nga ron intid na manok ko. Day jay man nay, impagod ko jay po unti arimando, nanang. Suportado kan ka at apadam anabisyaw. Oran niya ditan, basta kinawatan kami, mayat. No siyak, mas kay kayat ko ni Aisa ngam day ja alerma. No da kayo Ngamsyak, ni Lerma ti kayat ko. Ta saan apakipot? Saan akas kinaaysa apakipot? Nagado kondisyon na. Nakamakamo ka. Basta siyak, mas kay kayat ko kuman ni Aisa nga agbalin a manugang ta na ang babae. Nasingpait. Ni Lerma tagbalin ang manugang yun, nanang. Lipatan yun day dyan nga Aisa. Nung kasta, sinardengamon nga arman ni Aisa, insan masaw. Uwan insan, tapakipot mo. Imununan ni Lerma ng aklon kanyak. Isuan ni Lerma tinagasat. Kat mabaling nga rod nga armanan ani Aisa, tas sinardengamatan. Ha? Katwa na. Saan mo ta problema tayo takit, insan? Da kayo tagbagay.
Tagpada kayo nga awan bisyo na insan. Siguro, no armum na isa, aklunin na kadagos, tawan bisyom. Kasta nga minti sapsapulan na iti may sa alalaki gayt. Kaya't nakata, kat sa anak mo't agwapo kasing ka insan. Kat padasam lata insan. Awan mo't pakibiyanga kiti dayja babain. Tanilerma itan ti ayan ti atensyon ko. Diskarte mo't daydan insan. At nabisitam, ay sa anak ko. Sarungkaran na kakano ni Edmond, akasinsin ni Masong. Day, yapay, di mo ko na ay napampanunutong pala day di ang Masong. Kaya nay, adan nubya na. Naku na nangamin, ang nakasagana ng agbalbaliw para kanya. Ngumadamot sa balinan. Di na siguro kabailan nga ramidin ti kondisyon mo kinkwana. Iso ajay pada na anabisyo, ti inarim na. Baybay amon day siya tao, tasan kayo nga agbagay. Kaya't kukuman ni Masong nagbalbaliw tatang. Ngumadamot gayam sa balinan. Lipate mo, need mo latan ti entertainer. Naimbag pa na ta kasinsin na tanagagat ka na singpag. Awan biso na. Tatang, Ala, rumor kan dito silad mo. Takababain no pagurayam iti mabayag. Ingkasangwan ni Edmond. Anya, ikasar mong tinubyam. Kawam maurnong mon sa Masong. Ada urnong ni Lerma nanang. Anya, jay nobyam ti paggastusam, ay di ka lagbain. Iso mo tinagdisnudo. Imbagak ngamin nga awang kwartak. Anya, Agsaga na kayo. Tadumanon tayon iti kabiitan a panaway nanang. ay nadali jay kwarta pagkasarta ko Mamasong. Anya? Apay Lerma? Nadisgrasya, naabak. Naabak iti? Naabak iti pusta Na, Isa dita pa lang makapagkasara. Ang magdang natalatan no kaya mo. Kat, no kaya mo, dituyan balay ti pag naadanta, tawang magkadwak ditoy. sige nga Rod Lerma. Sikati makam mo. Aywan, agdalakad ko ita. In kami kumamakipalot. Ilaban ko man di inregalom amanok kanyak. May kawan sayang. Nawan ko malakad ko, sumurutak kumangam. Naira na mga min nga dalabam mimot. Ha? Laban nyo iti? Iti palot mo lang Oh. Dumayo kami iti sa bali a lugar. Idayo mi dagiti manok ko. Aya. Sapay ko mga Rod ta mga bakta. Wun at iti kwarta pagpustam Ay, na. Das data? Ha? Ay, maaduda ito yun, Lerma. Ay na, agyaman na ka. Sa anak nga agbabawi, anang aram ken ka. Basta lalaingam, tapno manghabak ka. O Lerma, agtriple na ito akwartan sumang petak. Nana, da kayo kumati may isang sponsor nga alaan mi inton agkasar kami kini Edmond. Ay, no kasta. Inaklon mo ni Edmond balasang ko. Wana na, tanapas nakmat nga agaram kanya. Ay, wan. Awan makunak iti day ja ka anakak. Nagagat ka na singpert. Awan pa'y bisyo na. Dayta tinangayatakan ko na, Nana. Ay, kamayat nga rod ano kasta. Talagang agbagay kayaw. O sige, kayat ko tagbalin ani inang yaw. Agyamanak, Nana. Kat, kumusta matan ni Masong? Aday je balay tinubyan na ijay dangag na ed. Di man nagaw-awid dito yan. Bisin sa ngamin unay, Nana. Ay, wen Bising agbisbisyaw. Nukas na, nagtultuloy ti pa nagbisbisyo na. Wen isulat ta ti aramid na. Takasanaw, agpadadamot iti asawa na. Agpadadaan na bisyaw. Anya? Dayta ti pagsapulan da, ti panagsugsugal da. No mga bakda ada kwartada. Ngam no maabak da ay kaawang kwartada. Ngam kanayon sama ngamin ti panangabak da. Wen kano nga rod. Angam oray pay. Diyak kanunong antikas jay nga aramiden da. Kunak no agbalbali wan dya anak ko. Ngamay na, kimaro mo taramid na. Kumusta nga, insan? Kastoy, naragsak, insan. Sige nga,
Kumusta ti dandanin mga sawa? Naragsak mo tayo, insan. Da kayo ay. Apay, di kayo pinagkasal. Saan mi na masango day ta? Busy kami niti pagkwartaan mi. Madumot ka nun titarakan mo amanaw. Wala. Kat no napalawlawan iti manok di balay mi. Mahilig mo ngamin di asawa kiti manok. Iso nagpadaan min Sa anak nga agbabawi anang harang kinkwana insan. Ngamin, agkaalaan kami. Kat numanipod nagdin na kami. Kat di kang pulos nagapapa. Aya, kit talaga nga rod, ada kayo tinaikalay para iti tunggal may sa insan. Wan siguro insan. Da kami siguro timako na a perfect couple insan. Lakay, umayda ka no gatangan ng dagiti tarakan ta ababoy inton bigat. Kasta yan, nasayaan nga raw. Tapno madispos tamot amin ang kat gumatang tamanan iti at ado atarakanin ta. Wen lakay, naku na ti bayer ano maminsan. Nainayunan ta kano ti taraknan ta. Takurang tilakot ta. Sige, awan problema iti dayta. O reg tarakan ta iti manaw, basta gatangin ta. Wen, regular a customer ta dagi jayan lakay. Iso asigurado daytan. Akin lugan iti nakaparada dita sango ti balayo, kaka? Ay, lugan dahil sa akin Edmond kaka. Ay, imbag man. Nakagatang dan iti lugan da. Wala, taday, kasapulan da ba iti lugan ay tapagbunag da iti lako da atarakan da. Aya, ay nanaimbag da pay. May mayat madlat biyag di anak mo ta nakaasawa iti baklang. Anya abak nang. Awanan atay lugan da. Nailako dan. Kita ron sapay madagitay lako da aman manok apang palaut. Awanan. Nailako da aminan. Kanya, apay ngay? Kano agkaraabak damatun iti sugal. Nagpadaan da sugador. Iso nga awan maururnong da. Kanya, Hiso na pimpintas nga amang tibiyag da ay sa ken Edmond. Tawan Apolos, bisyo da. Ada problema bakit? Anya day tamasong. Nakautang ak. Kat problema no anyat pagbayad ko. Anya, api ngamin ngay mutang kan o nam na mapagbayad mo. Among mangawan makukwarta kon. Takanayon mo tipan nakaabak kon. Oras siya nga rod. Apay ngay. Agpadatamot na kalayon ang maabak. Problemam day tan amasong. Mind your own problem itan. Naglukom. Nagbaliw talagang day ta alerma. Manipod awan makukwartamin. Simmabali mo't ugalinan. Awan mo't pakibyangan na kanyakon. Sana mabalin. Masapul ang makapanunot akiti pamuspusan. Tapno makabayad akiti utang ko. Mangkita kiti mabalin ko nga ilako dito balay. Nagkuna nga ilakom dagiti appliances diti balay. Apay, sikatigim matang kadagijay. Sorry, Lerma. Dahil talat na panunot ko na pamuspusan. Di nakmad ngamin tulungan nga agi remedyo iti kwarta. Kat, ayan tinaglakwam. Imbayad ko na iti utang ko. Anya? Nagawan maababain mon? Aglako ka iti saan makukwa? Kukwata mo dagijayan at agasawa tagat nga rod. Wan, ngam saan ta pa nagkasar? Isong awan pakibyangam kadagiti kagawaak diti balay, nawatam! Iso ni Masong, titaglo. Pudnugayam anataer. Ne, at damot kadwa masimang put Lerma. Wan, ingkagdigos, kalpasan nagpalas ka Masong. Ha? Apay? At dapapanan nyo ka ni titaglo. Ala, darasam. Kuyugam, tadyak masangot imang kuyog kan kwa na. Ingkayo ag shopping. I-shoppingan na kay di gamit mo, apay di mo kayat. Anya? Mabit man lang, nana. Apay asimrek tayo dito hotel. Anyat kuwan tayo dito. Idagasta dagiti gamit ko.
Rumwartan to no madamdama. Ala, sumrakan. Tagi na latabit. Sa tarumwar no madamdama. Ang kukway, mabit lang. Urayan ka ni Gerwar. Umay kakit din. Apay, saan ngayon baga ni Lerma ti may papan iti utang na? Adda utang na kanya. Katsika timbayad na kanya. Anya? Dinakan! Nagloko po na dyan, Lerman. Tilar aramida na. Supli ka dito, oy. Karting aktirumar dito. Masapol ama itarayak day taabakit. Tilar aramidam, Lerma. Apay ngay apagbayad na kiti utang mo. Kinlakom tupay dagiti kagawa ka di mo yung pakpakada kanyak. Iso ngay naramid kumatikas jay Ganapay ngay tarayam, kasanon ngay jay utang ko. Alay kung dagiti kawis ko, tagawid akon. Pumanaw akon dito balay mo. Siyak mo't ipagbaybayan mo. Makammo ka Awan na sakit bakrang ko. Total na umaak mo lakang kan. Anya? Ngamne, di ka kundi impake Di kagbalin nga graraman masong. Ta idi imay ka nagnaditi balay, awan na pulos awit mabadom. Ginatang ko amin na badom, laglagi pam dayta. Simangpet ka dito nga ima-ima. Isa pumanaw ka nga rod nga ima-ima matlaang. Anya? Kat pangusaram matlaang ngay karagiti badaw. Kat panglalaki matdagijay. Baybayam laang. Tanoadan tumanan boyfriend ko, ipausar kunto kang kwana. Anya? Kat, nagsina kayo nga rodan. Una lang. Saan kami anaragsak di awan makukwartamin? Ay, anya nga ron ngay. No saan kayon anaragsak iti tunggal maysa. Awan mabalain. Nagdarasudo sak idinanang. Kamali ti pinili ka babae. Di pada ka na biso ti pinili. Ay, wag nga roda No inaramid mo kumati kondisyon ni ay saken ka, nga agbalbaliw kan. Naragsak ka kumaitan. Nagbalbaliw ka kuman. Wan nga ron nanang. Awan gayam tinasaya at nga itden ti bisyo. Ay, wan pudno dayta. Angam saan pa'y anala daw ti amin, anak ko. Adda pa'y gundaway mo nga agbalbaliw. Inkarigatak tinagbalbaliw, pinilit ko tibagik ang nangiwaksi kadagiti agrurutap abisyok, tadyak kaya tagnanayon nga awan na pinta sa turong tibiyag na. Inka gumaak tinagsapul iti permanente at trabahok, ket kaasinanay kat kumat dagiti bisyok. Ket ita addan sa bali anobyak, ket nasingpet abalasang, ket umadanin ti panagkasarmi. Alakastan, tigayim mo, masong. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Nabara kablaaw para ititunggal may sa itinaragsak nga oras kanal daw kada kayo amin nga awan labas. Welcome kayo manan ken thank you iti kanayo na suporta dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. At sapay la kumata di kay to mauma. Kapadasan ni Kapsa Lucia san napud no nagan tintay drama. Kamsak bay ti amin makablaaw mampay da Josephine Gabay dito Santa Ignacia Tarlac. Lenny Tolentino from Pangasinan. Ken Nati Ramirez Vlog dita Hong Kong. Kastimanti ko na ni Kapsat Lucia. Dirman ng biyanang. Dahito akapadasan kat napasamak idinaada ni tinobyo ti anak ko ng agtrab-trabaho ija abroad. Nasingpet tinobyo na. Taamin nakidawan ti anak ko ipaay na. Kat nairanrano dakpay, aging kaginundawayan min ti kinasingpet tinobyo ti anak ko. Rogyak man ngarud ti agsalaysay. Kaano nga rod nga agpawit ka, Carlo, honey? Intong bigatan, honey. Tadyak na nagsweldo. Sa pagputag pauit intong bigat. O sige nga rod, ha? Urayak ti pawit mo, honey ko.
Agyaman akmanen. Ay na, talagang awanan biro kakan ka. Ngamin, naparabor, man nakaawat, nasingpet, nalailo, kan nagagat anobyo. Madami nen kan kadagiti sapsapulak iti may sa alalaki. Wen, kasta ti kinapatag mo kanya kanobyak, Lili. Ipaay ko amin na pakaragsakam. Kantak no di ka agsapol iti kasukat ko. Ay na, awanan ti rason tapno agsapulak payla iti pangisukatakan ka. Yakon makasapul iti kaskan ka kasingpet, honey. Pagyamanak no kasta. Alang arudan, tanay. Anda pa'y aramida kani. Umawag ak manalin ton bigat. Okay, honey. Bye. Kahit anyat ko na nga Lili. Agpaw ititi kwarta. Wen, ngam inton bigat ka nun. Ta saan pa'y nagsweldo? Ay, sayang. Kunak no itan ti pa nagpaw it na. Angam sana balay. Urayan talatan anak ko. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. O, ato yan ti kwartayo, nanang. Nairuwar kon ti pawit ni Carlo. Ay nay, adaman kwartatan anak ko. Angam nayo na mabasita. Adumagkang ka. Agudwata kumaa anak ko. Tanay, adumot ti kasapulak. Adu ti paggastusak. Gastadura kayo mangamin. No ikan kayo itidakkel agatad. Maibus mat adagos. 1 de millionaire kayo mangamin. Ay na, sana bali at akanayon mo't ti panagpawit ni Carlo kang ka. At dagatangak nanang. Sukatak ti cellphone ko. Takayat ko, di kabarwan ang modelo. Manot balor ti gatangam aya. 100K nanang. Anya, nagngina mo daytan. Yag mo nga rog ta pagsukatam a cellphone mo ataw sarag. Ay saan Adda pang tidak dito'y nanang. Asinaw ni Alfay. Ada mo cellphone nan. Saan? Jacob sat na. Taawan ka no cellphone na. Kaasimot. Sapay agis eskwela. Magpasugno daksan. Ado mo tuntit. Itad mo iti pamilya ni Alfay ngam siyak nga inam. Saan mo't? Italaang maninday to'y. Tani, kaasimot Jacob sat ni Alfie. Nalangarod. Ngaminton maminsan. Siyak nga inam ti priority Wen ka di. Danag yun aya. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Hello, Carlo, anak ko. Kastoy agtarangkaso Anya, agpa-check up kayo Naibustay kwartayo na ya. Ay, ikwa. Basitan tinagbati anak ko. Ta inutang ni uncle mo. Ta nagpakpaka si apabulutak. Ta da emergency apaggastusan na. Anya, di awan paggatang yun iti agas yaw. Awanan na anak ko. Ngam okay laang. Agimbagak tulat ta. Sapay na ipawit kundi sweldo ka ni Lili. Jak makarwarita, ta bisyak nanang. Jak makapawit. No kaya tiyo, mapan kayo di balay dalili, ta ikan na kayo ti kwartayo. Ay saanon, kababain. Basta mapan kayo, nanang. Mangkita kayo ni ti kuyugan nyo. Awagak ni Lili, ta ikan na kayo ti kwartayo. Di kayo nagkadkad. Agungetak no di kayo agpa-check up, nanang. Apay anak kami suot ka, Lili. Ay, imawag ni Carlo nanang. Umay ka no jay inana ita dito'y balay. Anya, apay kanungay. Umay ka no dumawat iti kwarta. Sapay nagastos kunti impawit ni Carlo. At dapay kwartayo din At dapay mo napatay. Pabuludan dakman pay nga rod. Uray 2,000 lang ang nanang. So katakto no agpawit manan ni Carlo. Nagdakkel mo ta 2,000? Sa nga ribo lang, mabalinan. 2,000? Tapno awan maibagbagada. Agpa-check up ka no. Agkaanusan na nga tagpilay jay public Tapno basitlat bayadan na. Basta ikanta yun iti 2,000. 5,000 ti ibagbaga ni Carlo nga ited ko. Ngam awan kwarta kon. Malangarod, mabiglaan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Naimbag nga oras mo, abalayan. Umay kami man. Nay,
Adda kayaw. Ala, sumrak kayaw, abalayan. Kaduak to'y kaanakak, nilanay. Ta medyo marigatanak no awan kaduak. Kauwan awan problema, abalayan. Naimbag nga oras yun, nana. Kastama, balasang kaw. Ala, agtugaw kayaw. Agyaman kami abalayan. Anyat kayat yung merienda nga, abalayan. Pandisal, kape, Diyos, wano pansait. Wano siupaw, taiso ti dasarkaw. Ay na, uray anya dita nabalayan. Kun may sa, nabsog kami paimod. Ay na di kay kadag babay na balayan. Kas kay lasab sa balay. Aywan, awan mo nililay. Ada na panan na. Asa si kasuan na ngamin tay negosyo day tanak mo. Kastaya. Ay uwan awan problema. Ang imbati na di itid na kwartakan ka, abalayan. Adto yaw, eto, 2,000. Pasensya ka na tani, ada naggastusan ni Lili. Gimatang ngamin iti materialis ti mararamid abalayda. Apay, sa dinugayam ti pangipat-patak diranda iti balayda, abalayan. Iji bangir a barangay, abalayan. Medyo adayo ditoy, kan ada mapagna. Sana makadanon ti lugan. Ijay mo lang amin tayan tinalaka adaga. Kan amangan no di mo kabailan ti magna numapan ka ijay. Adayo ti mapagna. Siyak tupay ka jakon inulit tinapan. Simakit ti sakak. Sangat pay. Aya, ti amok akit dito'y abay mo ila ti balayo. Saan at di mo kayat ni Lili ditoy? Naariwawa ka no ti lugan. Igid nga min ti kalsada. Kaya't na tinaulimak a lugar. Ay uwan tinapatag at danton bukod da abalayan. Nanang, kadwak ni Alfie. Dito yun balay nga agnaed. Anya? Naimbag nga orasyon na. Kastamat barok. Mala, sumrak kayaw. Rumwarak mamad. Papanan nyo manan. Basta dakwar tayo. Ruwar kayo arwar nanang. Ay kagagangay ti single Makapan iti sa dino man na kayat napapanan. Di kay man agpakarabiin Makapuyat kay mat nga uru-urayon. Inton bigata kun nga agawid. Maturugak to iti hotel. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Magastusan ta no dito'y hotel akanayon ti pagturugan talusya. Kanya nga rod ngay. Talaga akasta Julio. Saan na balay? Nasaan mo't asikat gas-gastos? Siyak mo't. Siguro dakkel ti pensyon mo. Saan mo't unay? Sakto lang. Iyawid nak ngamin ni Jibalayaw tapno saan tan nga gastos. Saan pa'y ngamin nga amuta anak ko ti may papankan ka? Diyak pa'y nakasagan amang ibaga keng kwa na Julio. Apay, di na kaya ta makiasawa ka manan. Diyak nga rod amaw. Diyak sigurado. Angam no bilang di na kayat, awan maramidan na. Ay kastagawid tang aruden ay Jibalayaw. Isulakat itinobyo nan tiag no mariti balayaw. Amangan no madamdama papanawon da ka ijayan. Ayun anya. Sapay awan balay jay nobyo na. Makipagnanaid la ka no iti kabsat na. Iso nga inyawid na ni jay balay. Iso nga ron ako na agawid ta ni Jibalayo. Taag na idtamad ta ni jay. Ibulgar tan ti relasyon ta. Nalangarod. Si Katimakaam mo, Julio. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Anyamot daytan nanang. Makigidgidnan kayo mat makinubnobyo. Ne, apay da kasaya ka nabayag mo't tanabalo ak. Agpada kami mo't abalo ka ni Julio Kunwan gayam. Nakitak jay relo kan sapatos na. Isumit day jay ginatang mo ide. Ako na yung irigalo yukin ni Uncle Pilo akabagis yung. Kwa, Di ngamin kayat ni uncle mo. Iso nga intad ko na kan ni Julio. Pasig pa'y abranded kun nginginaan dagiti kawas na.
Siguro, iso ti papananti kwarta nga itid ko kada kayo. Kauray matsika. Ni Alfay ti papapananti kwarta nga ipawpawit ni Carlo manipod abroad. Ha? Di ka man kon didilaw kanyak, Lilay. Tagpada talaang. Nulapdan na kamakin nayat kan ni Hulyaw. Nasaysaya at laamaamuanan ni Carlo ti amin. Tapno agsardangan namang ipawpawit iti kwarta. Anya? Ay, mala. Makaamu kayo no makiasawa kay manun. Desisyon nyo dayta, nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Masikuga kun Alfie. Dita ka di pa'y agkasar. Kaya't ko ano agkasartan. Ang awan ba't nga rod kwarta nga ramatan ta, Lili? Kat mangibagaak manan iti kwarta kini Carlo Ta iso ti gastusan ta. Apay, di ka masayangan iti kwarta ang magastos para iti kasarta. Idulin talangan ti kwarta. Pagbingayan ta. Wala, nga masikuga kun Alfie. Kat anya ko man ang masikukan. Di kayo matpanawan iti anak ta. Si ka lang ti love ko, Lili. Sapay ko mga rod ata di nakisuksukat. Si kakit tiya. Ang mga no dadya Carlo ti Pilyam into nagawidan dito Pilipinas. Saan? Iti anya aga po. Anyamot day ngay. Laklakay nga adayo ngam siya. Kun adayo ang nagugwapo ka ngam iso. Jay kwarta na laang ti kayat ko kan kuana, Alfie. This drama is owned by Jenna Almoy the No Drama. kaya't yaw, ag-double wedding tayon, Lilay. Anya? Saan nun? Di kam agkasaran kini Alfie. Tagastos la day pa. Ibagayo ano agkasar kayaw, ta makigidan kami man. Tapno mamaminsan ti gastos. Saan dito ti pagkasaran tayo Uray beach wedding no isaw. Tapno adayo dito lugar tayaw. Kan dagiti la close friends tayaw ti awisan tayaw. Ay na, may imagine ko gyam. Ay, nagganas ka nga tantag kasariti igid ti baybay. Ay na di kay agara pa apon nanang. Taawan mapasamak akasar. Sayang ti kwarta. No kayat nyo ti agkasar, di agdiskitar ni Tata Julio iti kwarta nga aramatin nyo. Tanuda kami, saanan dayta? Ang masikog kamatan. Kasano nga no panawan na kanto na Alfay. Di awang kamat mo kang kwana. Di nanto aramiden dayta nanang. Siyak laang ti ay-ayatan ni Alfie. Hello, Nanang. Mapan kayon tuman di balay dalili. Tagpakuyog kayo kenkwana itayan ti mararami da balay may. Adayo ka no, magat ko na ni abalayan anak ko. Adayo ka no, ti mapagna. Tasaan ka no amakadanon ti lugan. Anya. Kat no igid na mismo ti highway da jay, Nanang. Anya, ne, kunamat ni abalayan asulsulinek a lugar. Iso asaan amakadanon ti lugan. Ha? Nay, apay nga yakasta. Agdumamat ti bagbagada. Kuna ni Lili, igid na mismo ti highway di nagatang na alote. Ay, jak amo ni abalayan ngamin ti nakasarita. Tadyak na danon idinilili. Mapan kayo to man di balay da. Tanay, numaminsan, jak makontak. Pasaray saan na naka-online. Sa jak maawagan no daduma. Agpakuyog kay tumanan ka ni Insan Lani, tapno ada kadwayo, Nanang. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Ha? Naimbag nga oras mo abalayan. Apayakas la nakigtot ka nakakita kanya. Aqua. Jack ngamin ninamnama tiyo umayo abalayan. Ay adda ka din ni Lili abalayan. Ay, kukwa. Ay, awan. Adda na panan na. Ay, mala. Agtugaw kay pala dito balkon. Di kay pastor ka ng tanapuro di taunag. Naparpariir mo laang dito Ay abalayan. Sige tayo nakmangirwar itinalami isa mainom. Abalayan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Kat, imbaga yung adaan. Awan ko na yung kumaa. Kawamot. Apay isang makaayamat. Imbagak nga adda na panam. Di ka rumrumwar dito si Ledyo Sapay adda ni Alfie ijay paraangan. Taimpasibog ko dagiti mulak. Saan abalin Ibagak to ka anakak. Mala, tayo nakikan ida iti meriendada.
Mabayag pa'y nga ta sumangpot ni Lili, abalayan. Ay kwa, adda text na abalayan. Saan ka no makaawid gayam? Umyan ka no ni Jebalay dahin san na ije kabangi-bang nga ilay. Di da ka no mapalubusan nga gawid. Anya, Ita lang amin man na napimasyar ijay. Ay, da kayo ano umyan kayaw. Ang awan magayam ulis analabaan. Ken awan bakan ti asilid. Tada ti ka anakak. Ken adupay lamok ditoy. Sapay uso ti dengge. Amangan no makagat kayo iti lamok. Delikadaw. ay, uray agawid kami, abalayan. Agsubli kamin tulaengan no nakasangputan ni Lili. Ay, sige nga rod, abalayan. Pasensya kayo na. Wrong timing mga mintiyo umay. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Auntie, asino jay tuwa alalaki nga aday jay balay dalili itay? Kunamot di abalayan, akaanakan na jay ubing. Kit jay laklakay, may kadwa ka no nga asawa na. Ay, kastaya. Ita lang amin na makitak ide ijay. Tanamin ano mo na napantayo ijay balay da. Uray siyak nga rod. Naglulukmag da lalaki. Agpada pa'y abutsyog. Kaslada agama. Wen nga rod. Ngam saan damot nga agkaruprupa. Jay mo't latyanda ti agpadpada. Urayak ti pauit mo Marigat anak ngamin abumangon. Amangan numakon-fine na. Sige, ta, agpauita kinton bigat. Alang arod, agpaimbag ka. Agpakada akon, tagtrabaho ak manen. Bye. Agyaman na, Carlo. Bye. Kahit anyat ko na agpawit. Wan, ngambasitlat itid ko kada kayo. Tausaron mikin ni Alfie ti kwarta. Dagdagin yung amin tinobyo yu taagbirok iti kwarta. Saan akas ta amang namnama kayulatan iti ipawit ni Carlo? Apay nga yakasta kamatan. Ipulong kayon tupay ka ni Carlo. Kaya't mau tay bagak ti panang loklokom kang kuana. Anya, may ituradyo nga aramiden ti kasta nga uray anak dak. Kawana. Amumat abakita kaon. Lakay matan tinobyok. Saan kami na makatrabaho? Ngam imutan da kami? Saan mo matapagregregatan ti mauawat mo kwarta? Iso kita ang basait, Lilay. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Kumusta kayo na? Ha? Carlo? Adakan? Wala na. Jack imbag baga ti panagawid ko, untap no masorpresa kayo. Ayan ni Lili. Kuna na kami na masakit. Ay, Kumusta ang tirik nana? akwa. Nanan, rumor kami enta. Carlo? Lili, adda akon. Kumusta kan? Marsikog ka. Ay, ang tugaw ka, Carlo. Tagsasarita tayo. Ado ti kayat ko nga ilawlawagan ka. Anda ti kayat asawon na ito, Lili. Apaya masikog ka. Apaya naramid mo ti kastoy kanyak, Lili. Apaya inalilaw na. Pakawanan na ko, ma. At daditan. Awanin ti maaramidan tayo. Nagsakit na panunutan. Amom no kasano ti panagayat ko kin ka. Amin na sweldo ki Jabrod. Danda ni awan nagbati kanyak. Tapno maitid ko lang ti kayat mo. Puyat, banog, ken ilaw ti kalaban ko Jabrod. Kalpasan na, kastoy lagayam taramidam. Ayan ti balay apin aramid mo. Ko, ladingit. Ngam saan anatuloy. Anya, kahit ayan ti kwarta ngayon paw-pawit ko. Kwa, awanin nagastos mi aminan. Awan nagbati. Anya, sana mabalin. Masapol nga sublim dagiti paw-pawit ko a kwarta. Taginas gastos yung lagayam iti nobyom. Inalilaw na klili. Isabayadam dagiti nalalam a kwarta kanyak. Inurnong ko amin a resibo. Iso ano di mo kayat ti maidarom. Agbayad ka kanyak. This drama is owned by Jenna Almoyda Drama. Kasano daytan ngay anak ko? Tumulong kayong agbayad iti nobyo yu ananang. Saan matlaada kami kin ni Alfie ti nairanod iti dayga ang kwarta. Uray da kayo iti nobyo yu. Ay, dayta nga rod ka ti problema.
Tamanipod imay ni Carlo dito balay kat saan mo na nagparparik na day dya alakay kanyak. Anya? Kasano nga rod day to yan? Ibagam kan ni Alfie at tumulong agbayad. Tay sumati kang runaan nanap-napan anti kwarta. Awan mo't kwartana. Ay, kasano nga taday to yan? No apay mo ngamin na nakirelasyon ka pa'y lakan ni Alfie. Kadala nga rod ni Carlo anobyo mon. Di kay matagsaw iti kasta, ah. Takinanunungan nyo mat day nga inaramid ko. Aklo ninyo man kan saan, da kayo timay saan ang durog kanyak amang hut-hut kin ni Carlo. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Pakawanan da ko mananang. Nay, anyat ikidawam iti pamakawan, Carlo anak ko. Awan mo't basol mo kanyak. Saan kayo pinawpawitan iti kwarta idi? Tagdiretso amin ti sweldo kiti tinobyak. Tinobyak ang nangalilaw kanyak. Kinartaan naklagayam. Makonsensya ak nanang. Nilili ti number 1 api ng panunot ko iti kalabas. Dandani nalipatan kayo pa yan nga inak. Taman manulang ti panagpawid ko iti kwarta kada kayo. Ngabkas di lagayam ti pagpanagan ti amin. Ala, di na kun panunutan anak ko. Awan mo't ti pakasapulak iti adu a kwarta. At dalakat igatang ko iti bagas kan si daan, mayaten. Pasinsyahan dakla ko man nanang. Promise, bumawi ak itan. Dakayon ti ipangrunak at tulungan. Kat, kasanugayam ti kaso JX mo. Patuloyak ti darum ko kontraken ko anananang. Pananglo ko ti naramid na kanyak. Iso amasapol nga isubli na nagiti innalala na akwarta kanyak. Nanang, pinanawan na ko ni Alfie. Anya, apay ngay. Nagapa kayo manan aya. Kanayon mo't ti panagapa mi manipod nagsikugang. Ken idi obliga ek nga agdiskitar iti kwarta a pagbayad mi kini Carlo. Pinanawan na kun. Sininaan na kun, nanang. Ay, anyan. Agpadada nga rod iti ex ko ah. Itatagrigatan. Pinanawan datan. Sapay umadanin ti panaganak ko, nanang. Ay, hawang nga rod ah. Apay no agsubli ka kan ni Carlo. Agpakawan ka kang kuana. Saanon? Mabayin akon. Kumaano sa anak ama sikong. Kat anyat ambom ngay. Amangan nawatan na tasikog mo. Kat ibilang nanto kaspudno nga anak na. Mabayin akon. Awanin rupak nga isarang ko kan kuana, nanang. Tulungan dak ko mga. Agdiskitar kayo kumaiti pagbayad ko kin ni Carlo. Amangan nyo ipabalod nak no jak makabayad. Pangalaan ta nga ro diti kwarta ngay. Awan amok, nanang. Sumraka ko mga trabaho nga masikugak mat. Ay, unay yan na yati kasto nagbambanagan ta, nako. Unay mga minan di kas di ngay nararamid ta. Mala, agtinulong ta nga agdiskitar iti kwarta. Nagpakpakaasi kami ka ni Carlo, adinan idardarum ti anak ko, ta iniinutan mila nga nabayadan ti kwarta nga iniintad na kada kami. Kat pagyamanan mila unay, tanaawatan da kami, kaya't saan da kami apinwer sa pinagbayad. Sinursor mi nga ro dagiti kakabagyan mi ang nagkidawan iti tulong. Kat adamot basit na urnong mi. Kat ingkarigatak ti simrak kas babaunan, tama siya anak mo iti anak ko. Tabasit kat nga rod ti anak na. Ngam iti dumakdakkelan ti apo ko siyak matan tinangawawir kan kwa kat anak ko tinagsapol iti trabaho. Kat kaasi na ininot matla na kabayad kami iti ex na. Nagbabawyan mi day nga naramid mi ta saan gaya marumbang ti pananggundaway iti pada a tao. Tanakarkaro payarigat tilak amam no dumtang to ti panawan. Alakastan to gayam mo Lucia. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo Jenna Almoite. Salamat akanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Manang Biyanan!
Hello, gagayam na imbag nga oras yumanan. Pakaragsakan launay ti gayam yo, ti kadayo amang padpadaan. Kadagiti amin nga uploads ti gayam yo, a drama aman ang biyanang kan biag ti tao. Dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. Manipod kini Kabsat Junior, san napud no anagan, tintay drama, ngam sakbay ti amin. Hello pay kada Genesis Fernandez, Jan Elarda kani Papang na Benito Elarda, Jennifer Abad, kan dagiti naganak na da Mariano kan Bibit, kan amin na pamilya Abad dita Versosa, Cagayan. Simanti ko na ni Kabsat Junior. Dirma ng biyanang, idi baruak mamartekak, inaldaw kan rinabii nga arak ti sangsangwak, ket no nabartekak agbaliw ti ugalik. Ado ti mangibagbaga kaslasan kano syak ti pudno a kinataok no nabartekakon. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Hello, Kabagis Rita. Hello manang panyang. Ay na, ibagaman kanila kay mo to may nayawid ni Junior. Adda dito'y balay, nabartag. Di naman ang mutitangtang abon nan. Anya, kano mano nga aldaw asaan anagaw awid day ta akaanakam. Adda nga rod dito'y balay. Bigla mo latasin mo nga din. Umayuyawid ta masurunak. Tila'y bagbagana. Sige nga rod, Kabagis. Umay kami kinibayaw mo. Nala, tumakder ka ditan, tagawid kan Junior. Umay da kasukunan ng dananang kantatang mo. Unay gamatay na anterita. Di nakpilay naklon. Paggawidan lang ako. Aklonan na kami na. Agayata ka talaga kang ka. Awanan, nadadaal ang taulom, gapoy tiyarak. Antinak, armanak. No di ka ka, ay nakatusang kansan. Ikit po naman nga gayatak kin kantay. Adumat tiyag kakabagyan nga agasawa tita. Gan sana lapad, di kinabakat mo. Gawra man bakbakit ka nga tayo nga sana lapad day tantay. Isuda siguro daytan. Sumrag, sana nakalak dayta. Madakon, Kabagis. Saan ko akadwa nilakay? Tanda isang sangbut na nga aramida ni Jay Talon. Ay, yawid mo tanak mo. Nagbastos. Tila'y bagbagana. Agasam. Ararman nakiden. Anya, ay nagalas ka tikas tangar aramida mo, Junior. Nabarbartek ka man ngaminan. Naggapgapwam aya. Apay adi ka nagaw-awid. Ala, agawitan. Manjak, agawid kayo takda kayo ah. Umiyanak dito yan. Tanong kaya ito ng nantirita. Kasar kami. Mabagbagtit ka ka din. Di ka laagbain iti kastangar arabidam. Ala, tumakder ka ditan. Kayat mo tamanga yabak iti mangulod ken ka nga agawid. Abay, pilitin na. Isang marod ka tagawid. Pangaasiman Junior, agawid kan. Di nakpagpungtutan. Mga yabak iti pulis no di ka pala pumanaw dito'y balay. Wan. Pumanawak. Sana nga gawid. Agpapalot ti ugali yo. Agkakarupa kayo. Iso pati ugali yo. Agkakarupa. Kat, papanamanan ngay! Ay, awanan manang. Naibusan ti utek di anak mo. Arak sa ti karga di ulonan. Ay, wan nga raot ka bagis. Problema talaga day jay nga anak may. Itatanaw-sawan kan Junior. Agsasarita tayo man itinalapat. Apay nga ar-armam jay ikit mo ani Rita. Di ka laagpain iti kastangar aramidam. Ikit mo armam. Ha? Nagkunamay. Inararam ko kaya? Katuan mat. Ay, imposible di mo amo na ita. Napadasa ko tinabartag. Oray nabartagak. Amaw kung malagip ko dagit inararamid ko. Bungala siguro ti bartag ko na dyan. Apay ko mga armag na antirita ngay. Nakadobabalasang armag isupay. Kabsat siya armag kidain. San ba na? Ijam nga minun ti panagin inom mo anak ko. Dadaulan na ti utak mo day tangarak. Kita man,
Tunggal mabartag ka, agkakanat tar aramidam. Sumabali ti ugalim no nabartag ka. Kasla saan asi ka ni Junior nga anak may. Iba inanda kami kumamot at adakkel mo ang anak ko. Tunggal mabartek ka, aggulo ka. Pumanukkaw ka. Sa pa'y rabrabi pumanukkaw ka. Kababain kadagiti kalugaran tayo. Kat amuyo matakas tayo galit nung nabartekak. Aw-awatan dak ka din. Uray ta anak dakmat. Kanayon lakastan. Asika tayo awatan may. Da kami ngay mat adadakkel mo. Di da kami maawatan. Di da kami kaasyan kan ibainan. Agnakam kakumahan anak ko. Bumakit kan lumakay kamin iti amam. Kasanun no awan kamin. Kasanun tibiyag mo anak ko. Di mo latultuladan di kabsat mo. Nasingpit, iso ang napintas ti panagbiag na. Saan agaputan na singpet ti may sa tao? Kat bumaknangan tatang. Pinadas ko mo tinagsingsingpet iti. Makabula na jak naging inom. Ngumjak mo't bimak nang. Agpiluso po ka pa'y laang. Mabagbagaan ka lang arudo anak ko. Sige. Tagdigos akpay. Idigos ko man ti sakit ti ulok. Bareng maagasan. Oh, at iti kwartayo kini tatang nanang. Ito yun tunda kwarta ni tatang. Tapno damot paggatang na iti kasapulan na. Agyaman na kanak ko. Naimbagla paggatang mi iti agas may. Pasensya kan Diyak ko maawatan ngam kasapulan mi maangamin iti amam. O nanang, amok akasapulan nyo ti kwarta. Iso adyak mabalinta agpalya amang ti kwarta kata kayo. Ikararag tayo, asapay kumatagtultuloy ti kinasalon at tayo. Tapno napigsaklat tang agtrabaho, kat matulungan kayo, nanang. Pasensya ka nanak ko. Uray addan pamilyam kat mairamraman kami payapam panunutom. Sana problema dahi nanang. Basta para kada kayo kinitatang. Aywan, ayan ni Junior. Mas lawan manin dito balayon. Ay na rimwar manen Imayla nagdigos. Kalpasan na rimwar manen. Awan pa'y trabaho na aya. Awan Inom tar aramiden na. Baunan yung tumanin jay balay. Taykak man iti trabaho. Tapno agtalnan. Alaman nga rodan ako. Bareng agnakamun jay ading. Nagpintas ka talaga, manang adora. Ay, kating kayo, Junior. Ngam ne, hanak nga sagid-sagid dun tabi, togan na ka jay boyfriend ko no makita na ka. Oo, nakabutang niya boyfriend mo. Dakdak lang mo lang ang miso. Nagbasay. May pulasit ano agisparing kami. I love you, manang adora. Ay, agtal na ka man, Junior. Hamang nga tila ibagbagam. No nabartak ka o manaram ka. Ngam no hang ka nga nabartak, hang ka nga agtagtagare. Agawit ka kit din, tanabarbartak kan. Ung tanda kan tumanan ijibalayon. May sama tayo dyan. Dadakil ko. Naggalas tayo galit Kanayon da nga ikumpara kin ni manong ko. Gaputado ti kwarta di kapsat ko. Ti kayat agbalinang matabak lang. Awan lagi jaya bakit panyang lakay sator. Ambisyoso lagi dyan naganak. Ala, hang ka nga agsasaw iti kasta. Hapay ko nam nasaya iti kasta. Pagsasawam na gijay, dadakal mo iti hangan nasaya at. Uy, agsingsing pat ka nga minan. Agtrabaho kan, tapno makatulong ka mat kanya da. Kahanan na masapol. Sa nabalay, tadamad di kapsat ko mang taditi kurta katakwada. Ay, arak man kiti ba? Manang adora. Kurang ti ininom ko. Agawit ka kit din. Hang ka nga lakuanan, tanabarbartakan. Alamot kan, si kakit di mo. Kasla sa anak mo't asuki mo't. Sige na. Ay, alam na. Mat data nga. Apay nga agtiplak kay ti abaga. Nagsakit pa'y mat. Narasagid ka mo't manang adora. Alakit din. Ikan na kon. Agriyaw-riyawak dito no. Di nakikal na Ganyan mo. Lukas ta.
Naginumanan dito istorbo, Adora. Ay, wen nga ro, tata. Ngam, hangkumatan nga nasiputan no ay natitinurturungnan. Napanan naman nga tanaya. Madamdama, at dantuman madamag asan anasaya at ngay naramid nan. Nagpangit nga ro ti epekto ti arakan niya na, tata. No nabartak at komporme ti ibagbaga ka na araramidan na. Kaslahan nga iso ni Junior no nabartak. Sumanipat pay, nagsakit ti sipat na. Panuray dagi jeba, baros nga kalugaran tayo, sip-sipatan na no nabartak. Pinataltalan na pakit di jemay sa Anya, nagloko na dya tao. Naimbag ata, makaawat dagi jeba baros. Handa nga patulan, tamo dati style na nga mabartak. Ay, una yun na dya tao. Mala, nakaila ko man ti makaammo amang paspasen siya ija anak ko, Adora. Ammo yung matantikas dya nga style na. Wala tata. Tila kabut-butang kat no, sa bali nga tao ti pangipakatan na iti kasyakat. Nga basta kabilan nalatan nga awan gap-gapo na kat, baka mapekunda. Huwag nga raw. Nagtamo lang ti pagdandanagan mi nga gasawa balasang ko. Ay, saan kami mo't nga agliway amang bagbagakin kwa na. Ngam awan mo dengdenggen na. Nay, asino day ta nakapaklab di tatugawan, Adora? Nabartek samay. Uwan nga ron na narita. Ni Junior dita, pimanaw lang nga ron tadtayan ngam nagsublemanan. Ay, una yan day taaw. Kastalat kukunan. Imbes nga agtrabaho tapno makatulong kumamait kadagiti dadakkel na. Samait. Uwan nga ron kahit naimbag ta di nakakulkulitan dito istormo no kasta na bartag. Anya nga haan, kat no umanaram. Amo na nga ada boyfriend ko, umanaram kahit din. Kaslag bagtit nga ruday ta no na bartag. Kat no pati siyak nga ikit na kat arman na no na bartag. Anya, ay nagloko matdatan. Ay, iso asabali ti epekto ti arak keng kwa na. Takasla malugluganan no kwa. Di na amo ti bagbagana. Uwan nga rod natal na matnoha nga mabartak. Nasingpat pay. Nagagat nga maibabaw no kwa. Uwan na isa amayat kumano saan nga gininom. Nga manumot ti panagbalin na alimpyaw. Ad-ado ti gundaway mabartak. Ita ka lang nga agawid. Mano nga aldaw nagpukaw ka, Junior. Kita man talangam. Kas kalataong grasan, nagdungrit ka. Humaya kag digos. Rumwarak mutla no madamdama. No makadigos ka, mapan ka ijay balay damanong mo, at da ka no ibaganakan ka. Anya't ibagana. Binili nyo siguro asermunan nak. Saan? At da ka no ibaganakan ka. Kaya't nakaatulungan. Ikan na ka iti trabaho. Anya trabaho ngay? Diya ka mo. Damagam tuken kwa na, numapan ka ijay. Adda ka no ibagam kanyak manong Ramon. Anya ka di dayta? Kahit mo tagpay a driver ko, Ha? Katuan na manong. Basta sulduan na ka. talaga mo tasweldoan ka. Imbes ang mangalak iti sabali, si kalangin, tapno addamot pagsweldoam, kan tapno agtalnakan. Apay? Tay sigut a driver mo kay manong. Awanan, nagabrodan. Inalan ti asawa na ija-abroad. Isumot la ajak nakitkita na. Kabalak mo giti tagmaneho. Mapanugak ta ne. Amumad, ato ti asikaswa ka negosyo. Ngam ne, agkarigang agbalbaliw kan, ijamon ti arak, tadyak ka ti arte ka driver. Ha? Eh, kwa. Inuta ka, manong. Saan ang mabalin akas ta ti sungbat? Ti kayat ko, ikarim ngagbalbaliw kan. Nayunak ti suldom. Basta ijamon ti arak, kan agnagad kan dito balay. Libre amin nga ramatem ditoy. Ay, Oh, anya, mayat ka wano saan? No di mo kayat, ato ti masapula ka sa bali a driver. sige Ikarigatak, manong. Para matlakan ka ti ibagbaga ni manong mo, anak ko. Para iti pagsaya atam. Grabe mo, dadya kapsat. Apay, kaskari na may katkutara.
Inot mo't nanang. Kabaulam na ita, anak ko. Kasla narigat la iti damo, nga mairwam kanto. Mujak la kasapulan ni Korta. Jak kaya ti di jaya ni Manong. Ngam kasapulak tumot ngamin. Naurnungan ti utang ko di istor. Masapul ang makabayad akon. Tong tanda kon. Mas daawak mo ngamin kan ka Pinindam mo ngamin ang dagiti istor nga inutangan iti arak kan pulutan. Nabayadak tumot lang dagi jaya nanang. Bumaknangak to. Promise. Apay nga da kamanan ito store ko, Junior. Ay, awan ti arak. Hanakagla ko iti arak. Ni manang adura mo. Arak latan ti pagkitkitaan na kada tao. Saan nga arak ti katangag? Diyos. Ha? Nagbalbaliw akong. Inidya akong darak. Tanuag siyatak. Ikatinak ni manong ko, driver na. Ni, katmayat kasta Isumatlagay ang makasla rin manyag dataro pam. Huh? Kasla nga gin muwapo kapay. Aya. Hey. Thank you nga roda, manang adora. Nan, ikan ako ni ti Diyos, tamapan akong. Inumag to ni Jalugan. Sige nga rod, mabiit lang, Junior. Saan ka nun nga agin inom jay anak talakay? Nagbalbaliwan. Ay, mayat ano kasta. Sapay ko mga rod, tagtultulo yan, ti pa nagbalbaliw na. Ay, kamaudyanan na. Natungpal mo't lang tinabayagin at tartarigagayan tabakal. Wen nga rod lakay. Ay na, siyak siguro ti kararagsakan nga inaita. Tasaanan nga agbarbartet di anak ta. Siguro, itatasaanin nga gininom. Addan babae ang mga yatkin kwa na. Ang mga sawan ton di anak tabakal. Ay katawan dakes na Tadamot ang trabaho na. Kanay, mapanan titawan na. Mayat ano mga sawan? Junior, isaganang dagiti kawas mo abalunam. Taumakar tapayla iti pagnaidan. Ha? Papananta manaw? Adda binangon ko abrans ti negosyo kiti sa bali a lugar. Siyak payla ti mga sikaso. Tagbati dito iniipag mo. Kituan amanaw. Paspasuro taklatakin ka na. Alang aron, aging pagi kan, tagbiyahi ta inton bigat. Manong, rumarak man dit. Adalamapan ko gatangan ni Jesto. Ne, kita ama. Tamang ano aginom ka manin. Nabiit ta pala dito a lugar. Aduman dagiti barkadam dito yan. Di mo pa'y unay am mo dagi jata tao. Sa nagapot awisan da ka nga aginom gat agwan ka matadagos ay. Un manong, jak aginom. Inakla gumatang ken makis istorya biik. Awalan ba yung dagijat at dan tol daw na kanyag. Nay. Apay nagbartag ka, Junior. Di mo't kunak adi ka agin inom. May saka mo't manong. Sarag kaputado ti kwartam git kunamula na sino ka nakaturahan. Ala, sumrag kan. Sumabali man ng ti Jarmon. Di mo man kayatin ti mabagbagan. Apay, asino ti kinalaban mo ya? Dahil jay kinainumak, mano. Sinipangol dakit din. Impakat mo man siguro ti kinadagulit mo. Amangan no sigatim mo na, iso binalis da ka. Amo kung ti style mo no nabartag ka. Agkabil ka nga ura-awan mo basol ya tao. Marong mo. Imbis sa sakti sakit mo, takabsat na. Kastamot ni bagbagamon. Awampay ganas mo ka. Ay, Nay, nagunagmut day taasan na ay mon manang. Apay, ada problema am. jay ka nakam Sinublian na kanumanan ti arak abisyo na. Nagbalbaliw la iti makabulan. Nga magbarbartek man met kanon. Anya, ay unayin day jay nga anak mo. Talagan samot ana ito lang nanti kinaartek na. Ay, kanayon mi met abagbagaan. Ngam awan met latat denggan na. Anya nga taya ti aramiden may. Ay, sapay nagalas mo ti style na numabartek. Saan na abagay ti makiinom iti saan na nga amamaw.
Tasanda na ruam iti style na no nabartag. Dayta nga rod ti pagdandanag akabagis. Sapay dayo da iti lugar nga ayan da ita. Oo, sumanaw ka madalakyan. Nagsasaw ka. Kung namalanad da ka ba alam mo? Uray tumbuya, napigsa, pare. Kanagpaisumat nga do tilugan ko. Ha? Bye. Oo, Tricycle, kanang kotse. nagkarduga nga. Anya mo dyan kutsi mat. Rugak-rugak mat. Kanabay, lugan mo yamat ti bike. Pagluglugan ako mo jay. Dilugan mo lang. Oo, palawas ka matumbay. Anay ko. Pingkabil ko ay. Akadwa. Ikanyo man iti pagnakmanday dito. Sana, saan na ka pag-ambulan? Anay ko, manong matayaksan. Anay. Laita ti bagbaken ka. Panyangay, di nakasarak ka, iti nang tutupken ka. Natangken tumot ti ulom. Nagatumot ti nadahit iti rupa kon manong. Pati ti ulog, at dadahit nang. Wala, takumarit kamot ngamin numabartag ka. Basol mo, anong? Itarum ko dagi siya ng kabil kanya. Agdarum ka, no agdarum ka. Asika sunday ta. Tasyak, bisyak iti negosyo. Magpaimbag ka. Tapno makadarum ka. Ganrumwarak mo't lang. Ibatag lang ti sweldom. Taiso ti pagpaagas mo dito ospital. Ha? Di nakbantayan manong? Pawan oras kon. Inawagak na ng kantatang. Nga magpadadang agsakit. Iso adida makaumay. Saan wag narudan dito yung ay? Awan mga sikaso kanyak manong. Ay abam dagi jay kainumam. Tay suda ti mga sikaso kan ka. Tay, dati sa suldom. Sige, mapanakon. Kaslakla pimpiman dito yan. Bisakla tawan bantay na dito ospital. Kaya't ko ti uminom. Gumawan pa'y danom dito yung mat. Ikarigatak ti bumangon. Marigata na ka. Ay, nasakit ti bagbagi ka. Tulungan ka na bumangon, manong. Ha? Eh, ang yaman na, ading. Anyat masapol mo, manong. Danom ko ma. Gumawan mo danom ko, ading. Ay, mabit lang tayalaan ka dita danom ni nanang ko. Apay, awan bantay mo? Awan nga rod. Busy ti kapsat ko. Masakit mo dagiti dadakkel ko, ading. Awan asawam? Awan, ading. Sige ngay. Balasang kakadipay, ading. Uwan, siyak laangan ti awan asawa na kada kami nga agkakabsat. Iso asyak ti mang bambantay kininanang ni dito ospital. Mabiit lang nga, yalaan ka iti danom nga inumam. Hello, manong. Kaano nga may kangay? Rumuara kon dito ospital. Kat rumor ka ta. Apay, di mo pa'y kabailan ti bagimaya. Ha? Kabailag matkit din. Nga medyo nakapsutak pa eh. Ado pwede masikaso sakbay makaruarak, manong. Ala, asikaswem. Ikarigatam, tane. Ado ti pakakumigumak. Inakpay pa doktor dananan kan tatang. Agbiyahe kan to na siksika. Agawid kan ditoy. Tawan ako ni tinagnagdan ta. At ang sabali a pinagnag ko ijay. Taiso ti tinalag ko ang mga sikaso ti negosyok ti ta lugar. Anya? Kat pagawidak ngayon. Dito lugar tayo ah. Agbiyahe kan. Diyak pa'y kabailan ti agbiyahe ti atidog manong. Maulawak. Kat ikarigata ma. Ano sa mga sikaswan ti bagim? Tulungan ta bagim. Tabasol mo matlang. No apay ang hospital ka. Sige. Tane. Adapay aramidak. Bye. Ay. Anyan. Nagkasang matigas tuyan. Awan pa'y katulungak dito eh. No kasta? Rumor kayo matan dito hospital, ading Janet?
Manong Junior, sika nga eh. Mabalin ko kanon ti rumwar. Ngamjak pa na asikaso ti bil ko. Ala, siya akong ti mga sikaso no kayat mo. Igiddan kun iti pa nga sikasok iti bil ni nanang ko. Ha? Kababayin mo't Janet. Mataktakkan. Saan? Maasyanak mo't ngamin kan ka. Iso at tulungan ka. Ngam awan ka doon kang agbiyahe. Kasladyak pa'y kabailan. Numabalin la ko mga agtalay na edak pa'y dito ospital. Uray dito uyak pa'y. Aging ka na imbagak to na yun. Ngam dumakkel mo't tibayadak no ko. Awan mang sukon kan ka? Awan. Busy da amin. Kan masakit na giti dadakkel ko. Ala, kaasi ka mat nga rod Ading, mabalin ka diti makikuyog kada kayo iti panagawid yo. Agpaimbagak ko mapay iti husto sa akto agawid. Ha? Di ka madanagan. Sa anak adakas a tao. Nasing putak, ading. Kuha. Sige Ngam ipakadak pa'y iti inak no anyat ko na. Ano kasta? Dudwa kayo dito balayo kin ni nanang mo? Manong, natayon ti amak. Kan nangasawa mo tindag iti talo alalaki akakabsat ko. Kasta ka di? Amo Manong, itala ang mamirak na imbag ti rupam. Nagtaer kagayam. Ha? Saan mo ta? Ngamsyak, damo pa'y lapan nakakitakin ka. Nadlaw kon ti kinapintas mo, Janet. Thank you Ading Janet, sakbay nga agawidak. Adda ko mapay ipudnokken ka. Ha? Anya day Manong? Kuha. Agayatak mutenken ka, Janet. Anya? Waklunan nak, agbalbaliw akon. Ijakon ti bisok nga arak. Promise. Sapay ko matakayatan nak. Kuha. Nabiit tapay mat nga agamam mo. Aklo na, adamot pa nagustukan ka. Ngam amangan nulukwan naktungay. Jakon kaya't agladingit. Tanasakitan akon iti na minsan, Manong. Promise, Janet. Si kalaang tayatak. Kan agbalbaliw akon. Nagrigat gayam tag may maysa. Awan kabinadang itirigat ken ginawa. Miso a panawunan. Tapno mga alaak iti katakunay-nay ko iti biyag. I love you, Janet. Ala jak kayatan ti agpakipot, Junior. Wan, agayatak matan kan ka. Sigurado kan iti pangedeng yo apan nagkasar iti nobya manakaw. Wala nang. Uray simple la kasar. Tinapatag. Agbalin aligal ti panagdan namin. Ala makamuka anak ko. Sapay ko mga road tagbalbaliw kan. Wala nang. Promise. Nagnakma akong tinapasamak kanya. Jakon aginom. Kanjak kaya't apanawan nak tinubyak. Isong agbalbaliw akong. Promise nanang. Agsingsing pet akong. Ingkarigatak nga rod tinagbalbaliw, takas iti naibagak iti inak, jakon kaya ta maulit tinapasamak kanyak, agapwanan ti ara. Kanjak kaya ta maupay ta asawak kanyak, isa nagsingsing petak. Kat naragsakak, tanasarakak tinasingpet kan man nakaawat nga asawa, kat ay ayatek unay ti asawak, iso ngayon kagumaak tinagsingsingpet para kan kuana. Kan itibuklan mi a pamilya. Kat ita dandwa nga anak mi kat nakaragragsak kami ta nagbibibo kan nagsasalunat dagiti nagbalin nga anak mi. Alakastan, tugayem mo, Junior. Ala gagayam, di tan nagpatinggaan, di tapakasaritaan, di drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tonggal maysa.